Mlalen-d ass n ssebt 26 Tubeṛ 2013 i temdint n Tizi Wezzu iselwayen n tɣiwanin i yesselḥay ukabar le RCD, anda d-reṣṣan yiwet n tiddukla ideg ara d-ttemlilen iwumi semman le Forum des maires. Wid i d-yekkan i temlilit-agi fernen-d xemsa n lemyar ɣef uqerru n tiddukla-agi-ni. Wiki d Mass Ben Meddur Muḥemmed, Yermec Rabaḥ, Ceɛban Meẓyan, Muḥemmed Laɣa akked Hadef Maǧid. Tiddukla-agi d tagnit anda kra iselwayen n tɣiwanin wwin-d kra n wawalen ɣef waguren i d-ttemlilen am ccedda i yettqabal uselway n tɣiwant n Berbaca i lwilaya n Bgayet. Akabar le RCD yesselḥay 35 n tɣiwanin i tmurt n Lezzayer. Lketṛa deg-sent i lwilaya n Tizi Wezzu akk d Bgayet. S tiddukla-agi-ni bɣan yimḍebbren n le RCD akken ad as-sdaklen awal n lemyar imi ara qablen kra n tlufa d kra iɛekkuren i d-ttafen. Deg wawalen i d-wwin, nnan-d merra tlaq-asen tiddukla-agi akken ad ttemcawaren u ad ttqabalen tilufa s yiwen wawal. Imḍebbren ukabar le RCD nnan-d i lǧiha-nsen akken tiddukla-agi ar zdat ad telli tiwwura-s i lemyar nniḍen am les indépendants. Ce forum, donc, c'est un lieu de concertation, d'échange et de partage d'expérience. Ce forum, non seulement il doit voir le jour aujourd'hui, mais également être animé régulièrement pour donner vie à un aspect politique du parti, puisque nous avons décidé de ne pas être à l'Assemblée, nous avons décidé d'être au local, et ça, c'est pour nous la meilleure façon de rester sur la scène politique en étant au contact des populations. Nesteqsa-d aselway n lbiru régional n le RCD i Tizi Wezzu, anda d-tella temlilit-agi-ni, ad s-id-nsel. Donc, qqaren-as le forum des maires, donc lemyur-nneɣ akk anda llan, même lemyur nniḍen ar zdat ma bɣan ad ttekkin, ad ttemlilin i wakken ad ttemcawaren, i wakken ad sduklen leqdic-nsen, i wakken ad mɛawanent temɣiwanin yemqaraben, ad mbaddalen tamusni, wa yekcem di la formation-nsen, u ar zdat, ncallah, ad ilin c'est une force de proposition, nutni i yeẓran annar amek yella, i wakken ils vont faire des propositions pour amender le code communal, pour amender le code des élections, puisque teẓram on travaille sur le code des élections, on a envie qu'il change. Ini-yi-d kan, est-ce qu'il va être formalisé? Est-ce que ad txedmem, ad tformalizem comme une association, neɣ ad yeqqim kan akka à titre informel? Tura nekni, neɛreḍ-agi iɛeddan, i wakken ad t-nformalizi, nexdem ce qu'on appelle la fédération des élus. Oui. Mais yal tikkelt, mi wwḍen lekwaɣeḍ ar ddewla, ad teṭṭes fell-asen. Tura nekni ad nexdem ama s lekwaɣeḍ, ama mebla lekwaɣeḍ. Ma fkan-aɣ-d lekwaɣeḍ, Allahumma barak, ma ur d-fkin ara, nekkni ad nexdem. Tanemmirt. Tiddukla-agi ad tettemlil mkul 6 cchur, u aqerruy-ines neɣ lbiru exécutif-ines mkul ccher. Gar tilufa i tt-yettrajun, d tin icudden ar tɣiwant n Berbaca i lwilaya n Bgayet, anda f i d-yella wawal aṭas, imi aselway-ines ur yessaweḍ ara ad yebdu leqdic-is, ur tessaweḍ ara diɣenni lwilaya ad tefru tamsalt-agi akken tt-id-yenna. Di taggara n temlilit-agi, yettwasbedd Mass Rabeḥ Yermec, aselway n tɣiwant n Buɣrib, lwilaya n Tizi Wezzu, d aselway n le forum-agi. I tama-s, yessufeɣ-d le forum-agi ulɣu-ines amezwaru, anda d-yewwet s leqseḥ i lwali n Bgayet, i d-yenna yestehza i temsalt n tɣiwant n Berbaca, anda aselway n tɣiwant-agi-ni, Mass Ben Meddur Muḥemmed, ur yettwaǧǧa ara akken ad yeṭṭef amkan-is ar ass-a. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.